Tagi d tiɣri s yisem n Usqamu n Yiqbayliyen di Lkanada, le Congrès des Kabyles du Canada, i uswigges s asqamu ara d-yilin ass n lḥedd 13 di magu 2018, dagi dɣa di le Palais des Congrès n Montréal. Le Congrès des Kabyles du Canada inǧer-d abrid i temɣiwant taqbaylit i wakken ad d-ifrir u ad yebdu awal-is. Le Congrès des Kabyles du Canada yebɣa ad ɣ-d-yessemlil, yebɣa ad ɣ-d-yessemlil u ad neddukel i wakken ad yeǧhid ṣṣut-nneɣ. Le Congrès des Kabyles du Canada yebɣa ad ken-yesseɛlem akken ma tellam, yebɣa ad ken-yesseḥḍer ass n 13 di magu 2018. Sigzet neɣ arut iman-nwen di le site congresdeskabyles-du-canada.com. Afus deg ufus, tamɣiwant taqbaylit teḥwaǧ-iken.